ndigo مثاني فلان حكم ثاني إذن أردك درس ميدن دو روائع البيان تفسير آيات القرآن للشيخ محمد علي الصابوني إذن هاجونك سورة الفاتحة أن جنجي كويته كن التحليل اللفظي أن جنجي التفسير الإجمالي جنجي يوغا صور بلاغية وبيانية إذن إنه الأحكام الشرعية حكم الأول كهون وانا يوتيد اسكي بسم الله الرحمن الرحيم نجاك فاتحة إك القرآن إشورتي القرآن فو ما وانا إن جنجي دنياو جدن فو إن هبو بيؤبه وإنما بسم الله الرحمن الرحيم أنه جاء عند الفاتحة أن إشورتي جلوتو دين فوب دون مذهب الشافعية إن هبي بيؤبه جاءك عند الفاتحة جاءك عند إشورتي القرآن دين فوب لقلون المالكية وإذن أحناف كم بأري بأونك حقونه بأن تيجي haray ɗiɗo no jeeyaka alqur'ana kono hende waɗaka hakkude corteji ɗin fi sendidirgol corteji ɗin mo ɓe addi dalil haw tarjiha mo waɗa hande eɗen yewtude ɗon fi ñawode ɗimmere nayi joni noon o bisimillahi rahmani rahim o jangete ka julde ka o jangatake alhukmu thani ma huwa hukmu qira'ati albasmalati fi lsalah ما هو حكم قراءة البسملة في الصلاة كهون وني نياوده جانغول بسم الله الرحمن الرحيم كجلده إنما كجلده لو فريلا وسنة وفوناتين دلمو وكدي اختلف الفقهاء في قراءة البسملة في الصلاة على أقوال عديدة كلمة يد تري في ويقول بسم الله الرحمن الرحيم كان در جلد كونغو دي بوي ألف فذهب مالك رحمه الله إلى منع قراءتها في الصلاة المكتوبة جهرا كانت أو سرا لا في استفتاح القرآن ولا في غيرها من السور وأجاز قراءتها في النافلة Imam Malik rahimahullah katake ka julde farilla foti ko julde feññintende ma ko julde suuɗetende ɗum noon foti ka fuɗɗorgol fatiha ma ka fuɗɗorgol corteji ɗiya luttuɗi ka julde farilla bisimillahi rahmani rahim jangatake few ka feññinte e ka suuɗete ka woni farilla e ko wana farilla ka fatiha e ka corteji luttuɗi bisimillahi on tawaka wa ajaza qira'ataha fi nafila ɓe newni ɓeyni no dago ka bisimillahi rahmani rahim jange wonande juulowo naafilo ba wa dhahaba abu hanifata rahimahullah إلى أن المصلي يقرأها سرا مع الفاتحة في كل ركعة من ركعات الصلاة وإن قرأها مع كل سورة فحسن إمام أبو حنيفة وي جولو بجنغ نهاني جنغد بسم الله الرحمن الرحيم كنو كيو سودو tuma o jangata fatiha o wiya bisimillahi o suuɗa e nder darɗe ɗen fof e waktu be waktu so wi kadi bisimillahi
o suuɗi fuɗɗorde corteji luttuɗe ɗin haray no moƴƴi. جيم. وقال الشافعي رحمه الله يقرأها المصلي وجوبا في الجهر جهرا وفي السر سرا. إمام الشافعي وي juulowo janga bismillahi rahmani rahim e hoore farilla no waɗɗimo ka o janga ko farilla o janga bismillahi rahmani rahim, ka feññinte ton o feññinamo, ka suuɗete ton o suuɗamo, kono be o janga bismillahi rahmani rahim. dal. وقال أحمد بن حنبل رضي الله عنه أو رحمه الله يقرأها سرا ولا يسن الجهر بها. وي بسم الله أنكو جنگ كنو كو سوده وهاناك فنينه ياك سنة فنين غلمو جونو ايمو بفه فامو مون وتامي انو فيره mo be ko faamu e nder ko o faami kon e dalilaji feƴƴuɗe ɗin. وسبافهم في بسم الله الرحمن الرحيم هل هي آية من الفاتحة ومن أول كل سورة أم لا؟ وقد تقدم الكلام على ذلك في الحكم الأول. كون غادي يدوتير في جانغو غونغول ko sabu yeddotirgol maɓɓe on si tawi bismillahi rahmani rahim no jeeyaka fatiha e ka corteji, winoɗo himo jeeyaka fatiha mo jeeyaka corteji on ɗon be o jange, winoɗo o jeeyaka ka fatiha o jeeyaka ka corteji ɓen no jangatake, winoɓe himo hakkunde majji joni awa yo jange ko o qur'ana kono yo jange e hoore gundo, foti noon kaka feññinte, foti kaka suuɗete. وشيء آخر هو اختلاف آراء السلف في هذا الباب. كدي كلامكو بأدينو بيدو بين يدترينو فيمو. قال ابن الجوزي في زاد المسير وقد اختلف العلماء هل البسملة من الفاتحة أم لا، فيه عن أحمد روايتان. ودو ويكا دفتر مكو زاد المسير wondema kala makko ɓe yeddotirno si tawi o bisimillahi no jeeya e fatiha ma o jeeyaka e fatiha. ɓe wi e ɗon imamu ahmadu no mari konnguɗi ɗiɗi, wonde o inna no jeeya, wonde o inna jeeyaka. fa amma man qala innaha min alfatihati fa innahu yujibu qira'ataha fi lsalati ida qala biwujubi lfatiha. winoɓe wonnema bismillahi rrahmani rrahimi no jeeya e alfatiha, hara ɓe inni no waɗɗimo ka o janga bismillahi rrahmani rrahim on si tawi no waɗɗimo jangugol fatiha, par ce que en ara ɗon kadi joni est ce que jangugol fatiha on ko farilla ka wona farilla. wa amma man lam yaraha min alfatihati fa innahu yaqulu قراءتها في الصلاة سنة ما عدا مالكا رحمه الله فإنه لا يستحب قراءتها في الصلاة. هذا ويونوبه وندما بيالي وندما بسم الله أن جاءك فاتحة كونه ما جاءك القرآن إن هذا جانغو مongol ko sunna siwana Imam Malik kanko yiali jangugol mo يالي جانغول بسم الله ونجلده. واختلفوا في الجهر بها في الصلاة فيما يجهر به، فنقل جماعة عن أحمد أنه لا يسن الجهر بها وهو في بسم الله سي تونته كجلد جانغتين توني أنا كفتورو دو جيجي سوبكا e juma si tawi bisimillahi on jangete towne eɗe julɗe towneteɗe ɗo. kala mo ko ɓe buyi filli wondema imamu ahmad kanko wi wona sunna townugol wi'gol bisimillahi rrahmani rrahim on
e nder julɗe ɗen. O wi ɗum ɗo noon ko ɗum no wonno konngol ngol Aboubacre radiallahu anhu ko sahaba ɓen e Omar e Ousmane e Ali ibnu Mas'ud ɓeɗo fof ko sahabaɓe hari kamɓe ɓe townatano bisimillahi irrahmani irrahim hiɓe yii wonde mo wata towne. wa madhabu Thawri wa Malik wa Abi Hanifa ɓeɗo kala makkoɓe tati imam Sufyan Thawri haɗi ko hoorejo kadi mazhab e Sufyan ibn Uyayna ɓeɗo fof ko kala makkoɓe lolluɓe imam al-Awza'i ko nandi e maɓɓe ɓeɗo fof kamɓe ɓe yi'aali townugol bisimillahi irrahmani irrahim on ka fatiha ma ka corteji. Malik kadi wona noon, Abu Hanifa wona noon. wa dhahaba ash-Shafi'i ila anna al-jahra biha masnunun. Imamu Shafi kanko ɓinni wo ko sunna townugol bisimillahi irrahmani irrahim on. wa huwa marwiyun an Muawiyata wa Ata wa Tawus. Muawiya min as-sahaba wa Ata ibn Abi Rabah min at-tabi'in wa Tawus al-Kaysani min at-tabi'in aidan kamɓe kadi ɓe winno kamɓe ko ɓe bisimillahi irrahmani irrahim on towne. Khulasa on joni en heeɓi mazhabuji tati. Mazhabu wiiɗo bisimillahi irrahmani irrahim on yo o jangide e fatiha on e corteji ɗin fof ka townete ton o towne ka suuɗete ɗon o suuɗe. ɗum woni mazhabu imamu Shafi. mazhabu hakkundejo on koyo bisimillahi irrahmani irrahim on jange o suuɗe ka julde feññintede e ka julde suuɗetende. ɗum woni mazhabu imamu Ahmad e Abu Hanifa. mazhabu wiiɗo o jangatake few ka farilla no sella ka no dago ka o jange ka sunna ko ɗum ɗo woni mazhabu imamu Malik. si tawi tawtugol wiiɓe o jange ɓen janga haray ko ɗum ɗon ɓurata kono kadi ɓayru fellitaka dalilaji ɓuri heɓike wondema fellitaka joni on tigi suuɗu. haray wiiɓe o jange suuɗe ɓen ko ɓen ɗo woni ko hakkunde. wiiɓe o jange feññine ɓen fof ɓen ɗon no dow. wiiɓe wata jange fewɓen ɓen ɗon no ley. wiiɓe o jange suuɗe ɓen ɓen ɗon no hakkunde. ay mo ƴetti ko hakkunde ɗon haray o fal jaali. kono ɗo kadi mo jangi o towni few haɗa ɗon kadi himo mari dalil. kala mo kojo wiiɗo o jange towne on himo mari dalil. haɗa mana julde makko nden bonaali baɗaji ɗin ɗoytaki e ñawatake wonde ɓawa joni mo juuli ɓawa makko filliti. mo jangi towni few mo jangi suuɗi kadi haɗay dalil no woodi ka o tippi haɗa kanko kadi julde makko nde silli. kadi honno wentelanno wiiɓe wata jange ɓen kamɓe kadi hiɓe mari dalil haɗa julde maɓɓe nden no silli. kono ko janngugol ngol ɓuri moƴƴude. e nder ko ɓuri moƴƴude kon kadi o suuɗa fatiha on o cortoji ɗi fof. alhukmu thalith joni ɗo en gayni fi bisimillahi ñawoje ɗiɗi. ene himo jeeya ka fatiha e corteji ɗin fof ka o jeeyaka. ɗum ɗo woni ñawore arane nden. joni noon o jangete ka julde darde be darde ka fatiha e ka corteji ka jangatake ko ɗum jannguden ɗo joni. ñawore tammere nden joni wona fi bisimillahi irrahmani irrahim on ko fi fatiha on tigi. hal tajibu qira'atu lfatihati fi lsalah. ko farilla ene ko farilla janngugol fatiha ka julde. enen ko ɗum janngunoɗen faraidu salati ko takbiratul ihram wa qira'atul fatiha ko ɗum noon janngunoɗen ka en fof ko ɗum honjiɗen faraidu salati. yani mana ɗum ɗo fatiha o ɓe jannge. kono konko wiya ɗon mana ko ɓeeɗo kamɓe ko ɗum ɗo ɓe suɓi
joni ɗen arde noon daren mo ɓe ko suuɓi gon ko honto tippi ha o suuɓi ko suuɓi kon ɗon. اختلف الفقهاء في حكم قراءة فاتحة الكتاب في الصلاة على مذهبين. karamokoɓe jangoɓe fiqha ɓen faamuɓe ñawore jangugol fatiha ka nder julde ɓe waɗi laawi ɗiɗi. alif madhabul jumhur, madhabu ɓurɓe ɗuuɗude ɓen waɗi bayna qawsain malikun wa shafi'iyu wa ahmad. madhabu ɓeeɗo on anna qira'ata alfatihati shartun li sihhati salah faman tarakaha ma'a alqudrati alayha lam tasihha salatuh. ɓeeɗo inni ko sharti bimana ko farilla ko sharti jangugol fatiha on ka julde. on sharti ko on noon sharti waɗata ha julde nden sella. si o jangaali fatiha e hoore himo waawi jangude mo ala julde makko nden sellaali. mo wawata fatiha noon on noon si o jangaali fatiha o juuli o timmini arkanuji luttuɗi ɗin fof hare no sellanamo kanko. kono wawɗo fatiha on ɓeeɗo tato karamokoɓe malik e shafii e ahmad ɓe inni sellata julde juuluɗo jangaali fatiha. ba madhabu thawri wa abi hanifa. imamu thawri e abu hanifa anna salata tujzi'u biduni fatihati alkitabi ma'a al-isa'ati wala tubtilu salatah aw wala tabtulu salatuh. ɓeeɗo wi julde nden no yona wonande mo jangaali fatiha e hoore o bonni kono bonnatamo julde nden, yani o waɗali ko hana waɗede gon, o hanali wadde ko hana waɗede kon kono bonnatamo julde nden. mana angal jangugol fatiha on bonnata julde nden, waɗe ɗum julde nden ɗuytinde baraji e moƴƴere. balil wajibu mutlaqul qira'ati, woni farilla kon tigi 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 woni farilla be sharti on ko jangugol ko jangawo e nder qur'ana on. jangugol goɗɗum ko alqur'ana. ɓen ɗon ko ɓuri e fandude wa aqalluhu 3 ayatin qisar aw ayatun tawila. ko ɓuri fanɗude kon e ko on tigi jangata kon ko alqur'ana julde nden sel ayaji 3 daɓɓe ma ayawal gotal juutugal. o ɓe adda joni dalil mum. ɓeɗo ɓeni be fatiha o jange, ɓeɗo inni wona be fatiha o jange. mo juuli jangali fatiha hara mo wawno jangude fatiha kono o jangali fatiha julde makko nden timmi o hoore o bonni o waɗali needi e nder julde nden. adillatul jumhur ɓe karamakoɓe ko hon to ɓe tippi ɓe wi ko farilla be fatiha on jange ka julde. istadalla al jumhuru ala wujubi qira'ati al fatihati bima yali. ɗi dalilji wonɗi arde ɗo ko hoore ɗiɗo ɓe tippi ɓe inni ɓayre menen ɓe yii ɗum ɗo ɓen taw ene ɗum ɗo ko holli wondema janngugol fatiha on ko farilla. awwalan hadithu ubadata bni samiti wa huwa qawluhu alayhi salatu wassalam la salata liman lam yaqra' bi fatihati alkitab. hadith ubadat bnu samiti o sahabajo ɗo o fillike nulaɗo sallallah alih w sallam e maaki julde alana mo jangali fatihatel kitab. mana julde alana mo jangali fatihatel kitab. dalil ɗimmon thaniyan hadithu abi hurairata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal
من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم الكتاب فهي خداج غير تمام حديث أبو هريرة أنه نلا ماكي مجولي جلد وجنغالي أميري فاتحة haray julde makko nde woni ɗuytiinde nde timmaali maki nde woni ɗuytiinde no laaɓi tati. ثالثا دليل تتبع حديث أبي سعيد الخضري أمرنا أن نقرأ بفاتحة الكتاب وما تيسر من يمرا مجانغول فاتحة إكو نبي wo takko ɗon. قالوا غير بأدي حديث هذه فهذه الآثار كلها تدل على وجوب قراءة الفاتحة في الصلاة. دليل جدو فب نهلي فإن قوله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب يدل على نفي الصحة. ما قل نولادو جلد على نام جنغا لفاتحة ɗum ko holli wondema ɓe riiwi sellugol kala julde juulande nde fatiha janngaka mon mana nde sellata. wa kadhalika hadithu abi hurayrata fa hiya khidajun qalaha alayhi ssalamu thalathan yadullu ala naqsi wal fasad. ko wona noon hadith abu hurayrata on ɓeyɗo ɓe maaki fa hiya khidajun ɓe maaki ɗum laaɓi tati holli wondema awa no ɗuyti julde nden no ɗuyti awande ko bonde. fo wajaba an takuna qira'atu lfatihati shartan li sihhati lsalah. ɓeyɗo ɓe maaki ɗum ɗo fof hande kadi woni farilla be fatiha on jange si tawi julde nden sellay. be janngugol fatiha wona sarti fi sellingol julde nden. أدلة الحنفية أنا فقام قد هنت دليلاج مبعدون. استدل الثوري وفقهاء الحنفية على صحة الصلاة بغير قراءة الفاتحة بأدلة من الكتاب والسنة. فيدو بأدي دليل وندما نسل كقول جلد مكون وانا جلد سلون على جنغال الفاتحة بإتدين دليلاج كالقرآن كالسنة. أما الكتاب فقوله تعالى فاقرأوا ما تيسر من القرآن. كدفتر الله وي جنگه كنوي و اندر القرآن جنگه كنوي و اندر القرآن. قالوا فهذا يدل على أن الواجب أن يقرأ أي شيء تيسر من القرآن. ɗum ɗo ko firi wondema ko woni farilla koyo janngu kala ko heɓi e nder alqur'an on kala ko wawata jangede nder alqur'an on. li anna al ayata waradat fi lqira'ati fi lsalati bidalili qawlihi ta'ala inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay lleyl. ko ɗon aya on ari wa thuluthahu wa nisfahu wa ta'ifatu min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahara alima an lan tuhsu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an liman sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min ma taqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi wa khairan wa 'azama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. akhir surat al-Muzammil. ɗon e aya ɗo ko fi juulugol wonano yewtede wona fi goɗɗum go ko fi juulugol. jono inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay lleyli bimana hari ko fi qiyamu leyli wona yewtede ko e nder ɗum ɗon aya on ari ma ɗum ɗo amru on ari faqra'u ma tayassara min alquran. ولم تختلف الأمة أن ذلك في شأن الصلاة في الليل.
وذلك عموم عندنا في صلاة الليل وغيرها من النوافل والفرائض لعموم اللفظ. ɗo ko holli wondema ko onti janngu ko newanimo wo e nder alqur'ana o on fof yeddotirali wondema ɗe ayaje ɗo ko jippinoɗe no o aya ɗo ko jippinoɗo fi juulugol jemma. joni noon minen ɗum ɗon min ƴetti wondema ko hunde huuɓunde kala julde juuletede jemma ma ko wona juuletede jemma, ko jeeyaɗo e naafila ma jeeyaɗum e farilla, sabu umumul lafde, sabu lafdu on ɗo faqra'u ma tayassara min alqur'an ko mana no huuɓi, mana haɓɓa haala kan yowdiri ka e goɗɗum ma nokku ma goɗɗo. si innama goɗɗo ma nokku ma goɗɗum ma sa'i hare haala kan howama, si tawi noon haala kan yowdira e goɗɗo ɓinni kaari, yowdirali e zamanu ɓe inni sa'i kaarijo, yowdirali e hunde ma hunde kaarire ma alhaali kaarijo, ɗum ɗo fof yowdira haala kan e nder qur'ana on. ɗo on ko umum holli ko fof yo janngu ko newi wo e nder qur'ana on, innaka e nder hunde kaari ma nder hunde kaari hertinaka. ɓen wadhalika umumun indana fi salati lleyli wa gayriha min annawafili walfara'idi li umumi llafd. ɓe addi o dalil ɗo ka deftere Allah. wa amma sunnatu fama ruwiya an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan dakhala almasjida fasalla ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فرد فصل فإنك لم تصل، فصلى ثم جاء فأمره بالرجوع حتى فعل ذلك 3 مرات، فقال والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره. فقال عليه الصلاة والسلام إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارتفع حتى تستوي قائما ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. ko hadis ɗo ɓeynata hadithul musii salata, ko ɗo nulaɗo janni kayfiyatu salat o amaliyan ɓangino feeno ɓe yewteno o hadis ɗo, ɓe tari ɓe habbiri ɓe turi ɓe ɓanti ɓe sujji ɓe ɓanti ɓe sujji ɓe ɓanti ɓe holli no waɗeteno. ɓenni mbeɗen mari dalil ka sunna, nulaɗo hariɓe ka juulirde, gorko go naati ka juulirde, o juuli o salmini o ari o hiwri nulaɗo, nulaɗo jaabimo, o salmini nulaɗo, nulaɗo jaabitimo. ɓenni yilti to juula a juulali, yilti to juula a juulali, mana no o juuliri noon ɗum ɗo wiyatake julde, yo yilti to o juula, sina ɗum o juuli, kono konko o juuli ɗon na non juulita wiyatake julde. o immi o yilti o juuloyi, nulaɗo o ari, nulaɗo inni yilti to kadi juula, juulaki, o yehi o juuloyi tammum o arti, nulaɗo inni juulaki, o inni nulaɗo mi wondiri nulirɗo on goonga on, mi wawata juulirde ɓuri ni, ko ni mi wawiri. ko nulaɗo woni sifade ɗo kon en anda joni ko honɗum o faljuno. nulaɗo maki sa immanike juulugol
timmin salligi on fewta qibla on habbira sa habbiri janga ko newanima wo e nder alqur'an on mandite o konngol ngol ɗo janga ko newanima wo turoɗa ha deeƴa ka turiɗo ɓantoɗa ha feewa daroɗa yet haɗaɗa dari sujjoya ha ñiiɓa ka sujjuɗo ɓantoɗa ha jooɗoɗa deeƴa ka jonde sujjoya ha deeƴa ka sujudure e mana ɗimmere nden on tuma immoɗa daroɗa ha feewa warra noon e julde ma nden fuu ɗo en andi hari ko woni darade kon e ko woni turade kon e ko woni ɓantade kon woni sujjude kon hari no yaawi ha feƴƴiti o ala timminde ko ɗum waɗi nulaɗo ɓenni yo o feewu yet yo o deeƴo yiiɗo mo wona andi oɗo ko sujjuɗo ni haynide mo e oɗo no sujji haynide mo oɗo no jooɗi haynide mo oɗo no dari kono ɗo e goɗɗo ine kaari no dari hara o turike ma ɗo ine kaari no turike hara o ɓantike ma ine kaari no sujji hara o jooɗike ma kaari no jooɗi hara o sujjoyi haray timmaali hari ko golle ɗen mankuno joni nulaaɗo fuɗɗanimo ka salligi ka fewtugol qibla ka habbirgol takbiratul ihram ɓayde takbiratul ihram on gasi ɓenni janga ko newanima wo ko alqur'ana ɓayno qur'an o wi to faqra ma tayassara min alqur'an nulaaɗo ma kiɗo waqra thumma qra ma tayassara maka min alqur'an hanafiyankoɓe inni menen min ƴetti ɗum ɗo qalu hadith abi hurayrata fi ta'limi rajuli salatahu yadullu ala takhyir o feno nulaaɗo wonno jannude o ɗo ɓe suɓinmo iqra ma tayassara ma'aka min alquran ɓe toɗɗaki ɓe innali janngu fatiha ɓe innali janngu qul huwallah ɓe innali janngu ayatal kursi ɓe innali janngu ayata kaza ɓe suɓinmo yo ndaaru o suɓo e nder qur'an an fof ko ni waɗimo o janngu ɗum ɗon yo ndaaru e nder qur'an an o suɓano hoore makko o janngana hoore makko joni so goɗɗo inni ko fatiha ɗo mi inna oye nulaaɗo innano fatiha ko ɓe inno yo suɓo wa yuqawwi ma dhahabna ilayhi wa ma dallat alayhi al-ayatu al-karima min jawazi qira'ati ayyi shay'in min al-qur'an hare ko ɗum ɗo holli wondema komi wi'ino kon ɗaka aya e komi inni wondema noon ni dago hare o hadise ɗo ari semmini ko komi wino ɗon no dagi newanima ho e nder alqur'an amma oye hadise ubatu ibnu samit mo wi ɗon on wondema nulaɗo maki la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab minen ko honɗum men faami on ɗon faqad hamaluhu ala nafyi alkamali la ala nafyi alhaqiqa ɓe inni minen ko men faami nulaɗo si inni la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi wondema wona julde nden woni sellali ko timmugol labegol julde nden manki kono julde nden kankene hinde wooda la salata ɓe mana julde ala few ɗum ɗon si innama la salata simini joni lamra'ata dakhil al masjid sinini joni sonnajo alaka nder julde nder ɗo ke jooɗi ɗen ley ɗo hare goto alaka ka joni simi inni la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabe no simi wi hare julde nden ala few mana nde heɓaki nde tabitali mana nde ɓayru fatiha janggaka julde nden ne wawa sine juulaka ɓeɗo inni o oye julde nden juulama kono ko timmugol mayre on manki julde nden tigi tigi hinde wooda ko timmugol ngol ko ɗum ɗon manki ko ɗum ɗon nulaɗo faandi wiigol la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab ɗum waɗi ɓe inni hare no sella ka on tigi juula hara o janngali fatiha kono hare no aña ko o waɗa ɗum kono hare julde nde no selli
بدأ بحديث صفة مكو مثال ما يؤمن وقالوا هذا الحديث يشبه قوله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد نلا كدي ما كن لا صلاة نكوكو هرانا أودو بدي علنا كوتال جولير دن جولده سيوانا كان الجولير ده mana kawtal juulirde o ala julde si wona ka juulirde mana kala ka o juuli ka suudu makko hara ƴettatake ko julde mana julde nden hara wonali julde mana ko julde bonde hara ko ƴettatake julde kono ɓe inni ɗo wona ɗum nulaɗo faandi mana haray ko o juulata kon ka suudu makko woni julde ɗoytinde woni julde ɗoytinde kono na woni julde ala few o juuli kono o julde makko nden no ɗoyti sabu ko yaali gonka jullirde ɗum ɗo e ɗum ɗa kamɓe ɓeynino fota ter a wata wiide ɗa wondema mo juuli ka takko juulirde hara wona ka juulirde kono sana wi yo fillo kawtal jo juulirde juuli ka suudu mum o juulali ka juulirde saɗano wi yo fillo ɓeyni a joni kamɓe kadi ɓayre ɗo o fillotako a waɗɗa kadi so janggal fatiha o fillotako wa amma hadithu abi hurayrata fahiya khidajun ila akhirihi a hadise omo dalilnoɗan ɗananen ko dalil mum on tigui moni yaade me muɗum fa qalu fihi ma yadullu lana on dalil ko menen tawti minen wiɓe fatiha wona farilla ɓen on dalil on ko menen o tawti ko menen o wonani li anna al khidaja kala ko inna khidaja ko naqisa ko inna khidaju ko ɗoyti ko ɗoytano wa hada yadullu ala jawaziha ma an nuqsan mana nde timmi kono hinde ɗoyti mana julde nden juulama ha nde timmi kono hinde ɗoyti li annaha law lam takun jaizatan lama utlika alayha ismu nuqsan tawno nde daganooki innatake nde ɗoytike wiyatano ko nde ɗoytike few li anna ithbataha naqisatun yanfi butlana wiigol nde wondema hinde ɗoyti holli wondema nde bonali ka wiɗa hunde ɗoytike o haray hinde ɗon kayre tigi tigi haray hinde ɗon kono aynata nde ala ɗon fami hunde ɗoytinde haray nde wooda ka nde ala haɗa no woodi masalan hunde si tawi joni ko kilo 10 wonno toon kilo goto ɗoytike ha joni kilo 9 no lutti mana hunde nden no wooda kamɓe wigol si innama ɗum hunde no ɗoyti haray hinde wooda إذ لا يجوز الوصف بالنقصان للشيء الباطل الذي لم يثبت منه شيء arata inna hunde bonde nden no ɗoyti tawno julde nden wona julde nde sella innata nde ɗoytike ko tawde nde joni nde selli ko ɗo waɗi siwina nde ɗoytike tawno nde sella ɗoytotako hadihi hiya khulasatu adillati lfariqain yani mi ñogguɗo kala mo ko jom wi ko ɗum ɗo woni komi ñoggi e dalilaji feddeji ɗin ɗiɗi saradnaha laka bi ijazi men sifanike maɗi ɗo e hoore meɗen raɓɓini wa anta ida am'anta nadar wo si a luggini miijo ɗo ra'ayta annama dhahaba ilayhi ljumhuru aqwa dalilan wa aqwa muqila sa daari moƴƴa luggini darɗe a taway ko jumhur o malik e shafi e ahmadu wi kon ko ɓen dalilaji ɓen ɗon ɗin ɓuuri dolnude ko konnguɗi ɓen kadi ɓuuri fewude sabu hon ɗum fa inna muwadhabatahu alayhi salatu wassalamu ala qira'atiha fi lfaridati wannafli wa muwadhabata ashabihi lkirami alayha dalilun ala annahu la tujzi'u lsalatu biduniha kon won dalil ɓurɗo sellude on ko sembinta ɗum ɗo duumagol nulaɗo meɗen sallallahu alih wa sallam e janngugol fatiha ka julde farilla e ka julde naafila
e duumagol sahabaɓe makko ɓen e janngugol fatiha ka farilla e ka naafila holli wondema julde nden sellata ɓaawo fatiha. hay si ɗiɗa dalilaji on heeɓi ko honno nawron yewtere nden kono duumagol nulaaɗo ngol e hunde nden holli wondema hunde nden gasata e ɓaawo mo. وقد عضد ذلك الأحاديث الصريحة الصحيحة والنبي عليه الصلاة والسلام مهمته التوضيح والبيان. mana konnguli nulaaɗo ɗin feƴƴuɗi ɗin ɗo golle maɓɓe ɗen semminiiɗe. anndi sunnan ko ɗiɗi ko konnguli ɗin e golle ɗen. yo nulaaɗo maakiiɗo o la salatan liman lam yaqra bi fatihati kitabe ɗum ɗo ɓe maako ɓe maaki man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil kitabe fahiya khidajun ɗum ɗo ɓe maako. kono noon duumagol maɓɓe juulugol jannga honno wetelan fatihatul kitabe on ka farilla e ka sunna haa ɓe feƴƴina ɓe akkitaali sabu nulaaɗo ko ɓe